Эрне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паттӑрсемпе пуян тӑрӑх. Елчӗк районӗнче ентешсен ҫулталӑкне халалласа геройсен аллейи уҫрӗҫ. Ял пурнӑҫӗпе ытларах туслаштарас тӗллевпе Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Ялти телейлӗ ачалӑх форум иртрӗ. Ҫитмӗле яхӑн сӑвӑпа калав кӗртнӗ. 67 авторӑн ӗҫӗ ку. За нами отчий дом, умра сӑрчики, хыҫра тӑван кил кӗнеке хаклавӗ иртрӗ. Правительство ҫуртӗнче иртекен канашлура адреслӑ инвестици программи Чӑваш Енре мӗнле шайра пурнӑҫланине пӑхса тухрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Проектпа смета докуменчӗсен шайӗ аван мар. Ӗҫе ҫиелтен пурнӑҫлакан подрядчиксемпе сывпуллашмалла, терӗҫ ларура. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫланакан проектсене ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатас, хӑтлӑх кӗртес, ӑнӑҫлӑ бизнес йӗркелес тӗллевпе пуҫарнӑ. Ку ӗҫсене питӗ тӗплӗ хатӗрленсе ирттермелле терӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне инвестици программисем ытларах уйӑрма май пулнине палӑртрӗ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама кӑҫал 9 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ пулсан, тепӗр ҫул ҫак кӑтарту 65% таран нумайланать. Юпа уйӑхӗн тӗлне 5 миллиард тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Адреслӑ инвестици программипе усӑ курса кӑҫал 166 объекта тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен 57-шӗ наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӑхӑр уйӑхра Элӗкре, Ҫӗрпӳре, Шупашкарта виҫӗ шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденине хута янӑ. Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне районӗсенче фельдшерпа акушер виҫӗ пунктне уҫнӑ. Шӑмӑршӑ районӗнче тата Канашра тухтӑр амбулаторийӗсем чирлекенсене йышӑнма пуҫланӑ. Шупашкар районӗнчи Ишлейри физкультурӑпа спорт комплексне сывлӑха ҫирӗплетекенсем хальтен ҫӳреме пултараҫҫӗ. Мӗн пур ӗҫе асӑнса пӗтерме те ҫук. Ҫапах та пӗрремӗш вырӑнта ҫак проектсене пурнӑҫлакансен тӳрӗ чунлӑхӗ пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Чӑваш Ен правительстви Эллара пӗрлешӗве аталану программине пурнӑҫлама пулӑшӗ. Кун ҫинчен республика ертӳҫи Олег Николаев предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май палӑртнӑ. Эллара пӗрлешӳре производство вӑй-хӑватне ӳстерес, патшалӑх пулӑшӑвӗн мелӗсене анлӑлатас ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министерствин тӗревӗпе пӗрле татса памалла. Ҫак шухӑшпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та килӗшрӗ. Ҫапла майпа малашлӑха утни ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса нумай вӑхӑтлӑх паракан кредитсене промышленноҫ ипотекипе илме май парать. Вӑл пирӗн предприятисене пысӑклатма, ҫӗнӗ проектсем тата ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме пулӑшакан мел, палӑртрӗ Чӑваш Республикин промышленноҫ тата энергетика министрӗ Александр Кондратьев. Пӗрлешӳ регионти промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса ятарлӑ модуль хута яма палӑртать. Вӑл производствӑн тӗрлӗ тапхӑрӗсене чармасӑр, пӗр вӗҫӗмсӗр ӗҫлӗ. Ҫапла майпа санкци витӗмӗнчен хӑтӑлма май пулмалла. Тӗл пулура «Элара» пӗрлешӗвӗн директорӗ Андрей Углов ҫамрӑксене техника специальноҫне илӗртес тӗллевпе республика шайӗнче хушма ҫӑмӑллӑхсем йӗркелеме те ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Чӑваш Енре хӑна ҫурчӗсен инфратытӑмне аталантарасси, регион тавралӑхне илем кӗртесси, цифра трансформацийӗпе ҫыхӑннӑ проектсем валли кадрсем хатӗрлесси. Ку тата ытти ыйтупа ҫыхӑннӑ проектсене бизнес пуҫарӑвӗсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен лидерсен клубӗн пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулӑва пухӑннисене Олег Николаев Чӑваш Енӗн инвестици вӑй-хӑвачӗпе аталанӑвӗ ҫинчен каласа пачӗ. Вӑл промышленноҫ, ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫинче ытларах чарӑнса тӑчӗ. Малашлӑхра Ҫӗнӗ Шупашкарта ятарлӑ экономика зонине йӗркелеме палӑртнине пӗлтерчӗ. Бизнес пуҫарӑвӗсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен лидерсен клубӗн хастарӗсем те хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен кашниех регион пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшлать. Юрий Грибанов, сӑмахран, Шупашкарта федераллӑ агентствӑн компетенци центрне уҫма сӗнчӗ. Республикӑра экономика тытӑмӗнчи ӑста специалистсен йышне ӳстерес тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе ҫамрӑксене шкултанах хӑнӑхтарма пуҫланӑ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче пӗчӗк лабораторисем, вӗрентӳ лапамӗсем хута яни те ачасене пӗчӗкренех хӑйсен ӑсталӑхне аталантарма май парать. Тӗл пулу Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентствипе тата лидерсен клубӗн пӗрлешӗвӗпе килӗшӳ ҫирӗплетнипе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Дзонтовская, Георгий Кривошеин. Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе пӗрремӗш хут Ялти телейлӗ ачалӑх форум иртет. Пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш Енри садиксене, шкулсене ҫӳрекен шӑпӑрлансем хутшӑннӑ. Конкурса пурӗ 7 пин ытла ӗҫ ярса панӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта тӳресен 2 пин ытларахӑшӗнчен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илмелле пулнӑ. Чи маттурисем республикӑра пӗрремӗш хут иртекен ача-пӑча пултарулӑхӗн форумӗнче чысларӗҫ. Агропромышленность енӗпе канашлу ирттернӗ чухне министра ял пурнӑҫне юратакан пӗр пике Юлия Кызыкова пирки каласа кӑтартнӑ. Улттӑмӗш класра ӑс пухакан хӗр пӗр куравра хавшанӑ чӑх-чӗппи курнӑ иккен. Ӑна питӗ пулӑшасси килнӗ. Малашне шӑпах выльӑх тухтӑрӗ пулап тесе хӑйӗн умне тӗллев лартнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл ачасене ял пурнӑҫӗпе ытларах туслаштарас тӗллевпе тӗрлӗ проектсем пуҫарма сӗннӗ. Каланӑ, тунӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви ытти ведомствӑпа тӑрӑшса ялта чи лайӑххисем форум пуҫарнӑ. Пӗр уйӑх ытларах Чӑваш Енри ача сачӗсем, шкулсем пултарулӑх енӗпе тӑрӑшса хӑйсен ӗҫӗсене хатӗрленӗ. Кам сӑвӑ вулать, кам юрӑ-ташӑпа тӗлӗнтерет, кам хитре сӑнӳкерчӗкре тӑван тӑрӑхне сӑнарлать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак форум 2023 ҫулхи Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне хывнӑ кӗпер терӗ. Ялта чи лайӑххисем, ман шутпа, вӑл питӗ пирӗн ял тӑрӑхӗ аталанма пулӑшакан питӗ кирлӗ юхӑм пулчӗ. Тӗрлӗ енлӗ конкурссемпе, тӗрлӗ енлӗ мероприятисемпе тултарса ҫак конкурса эпир паян пӗтӗмлетни, ачасем хушшинче иртнӗ конкурса пӗтӗмлетни, ман шутпа, уйрӑмах питӗ никӗслӗ япала. Ачасене пӗчӗкренех тӑван ҫӗршыва, тӑван чӗлхене хисеплеме вӗрентесси хамӑртан пуҫланать теҫҫӗ ҫак форума пуҫаракансем. Чӑваш чӗлхине пирӗн чӑвашсен пӗлмелле, хамӑр калаҫма пӗлсен ачасене вӗрентме тӑрӑшмалла. Ҫак конкурса ирттерме шутларӑмӑр. Чӑнах та пурте лайӑх хатӗрленнӗ. И малашне те кӑҫалтан пуринчен те ыйтрӑмӑр, пурне те килӗшнӗ. Тепӗр ҫул та ялан ҫак конкурса ирттерсе пырасшӑн. 7000 ытла ӗҫрен чи тивӗҫлисене суйласа илме ҫӑмӑлах пулман тӳресене. Паллӑ ентешӗмӗрсен кӗвви, сӑвви чылай юрӑ-ташӑ никӗсӗнче. Тӑвайсене хӑйсен паллӑ ентешӗ Сӑвӑ шӑрҫаласа юрӑ кӗвӗленӗ пулсан, ҫӗрпӳсем хӑйсен ташшинче республикӑра туслӑ пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннине сӑнарлама тӑрӑшнӑ. Ялта чи лайӑххисем конкурс вӑл питӗ кирлӗ. Ачасене, пысӑккисене те. Эпир кунта пухӑнса пӗр-пӗрне куратпӑр, пӗр-пӗрин ҫине пӑхса савӑнатпӑр. Ялта чи лайӑххисем форума пухӑннисем тавракурӑма пуянлатас тӗллевпе тӗрлӗ лапамсене ҫитсе курчӗҫ. Кӑткӑ ферминчен пуҫласа малашне агропромышленность тытӑмӗнче анлӑ усӑ курма палӑртнӑ хатӗр таранах паллашма пултарчӗҫ вӗсем. Кунтах ачасене квадрокоптерсем пуҫтарма, чӑваш тӗррине вӗрентмелли ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Степан Гурьянов. Елчӗк районӗ геройсемпе пуян. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ӗҫре палӑрнисемпе мухтанма пултараҫҫӗ Пӑла тӑрӑхӗнче пурӑнакансем. Вунӑ паттӑртан тӑххӑрӑшӗ Аслӑ Пӑла Тимеш ял тӑрӑхӗнчен. Кунта вӗсене асра тытса Ентешсен ҫулталӑкне халалласа Геройсен аллейи уҫрӗҫ. Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче Чӑваш Республикин гимнӗ яланхинчен те янӑравлӑрах илтӗнет. Кунта халӑх Елчӗк районӗнчи ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑхӗн кӗнекине кӗртнӗ геройсене чыс тума пухӑннӑ. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, мухтан эс паттӑрсемпе. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, эс пуян геройсенчен. Семен Андреев, Василий Зайцев, Евлалия Васильева, Георгий Емельянов, Матрена Лаврентьева, Иван Михайловский, Николай Панкратов, Александра Петрова, Василий Свеклов. Паттӑрсем камсем пулнине калама ыйтсан Аслӑ Владимир ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем тӳрех ҫак ятсене палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхран кӑна сакӑр социализмлӑ ӗҫ геройӗ тата пӗр Совет Союзӗн геройӗ тухнӑ. Ҫак аллейӑна сквера уҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе каласшӑн, мӗншӗн тесессӗн кунта Ачасем питӗ нумай тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑру хӑйӗн паттӑрӗсене пӗлмелле, вӗсемпе мӑнаҫланмалла. Аллейӑна халӑх пуҫарӑвӗн программипе хута янӑ. Ӑна хатӗрлеме миллион та 300 пин ытла тенкӗ кайнӑ. Ку пек проектсем республикӑра кӑҫал кӑна 1200 ытла проект. Кам масарсене те пӗлет, кам ҫулсене, ну тата ыттине те. Ҫавӑнпа кӗркунне те ҫак пек районсем тӑрӑх ҫӳресе ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен тата тирпейлекен промышленность ӗҫлекенсен уявӗ умӗн. Тав сӑмахӗ каласа кӑна ҫӳрепесӗр Елчӗксем чи малтан акайҫӑсене тума тухрӑр кӑҫал, чи малтан тирпейлесе пӗтертӗр. Хирсенче кӑшт хӗвел ҫаврӑнӑшӗ кӑна юлнӑ. Малтисен шутӗнче ялан ӗҫчен халӑх чӑнах та. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе ӗҫлес пулсан проекта пурнӑҫлама Чӑваш Республикин хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ тата халӑх укҫине хушаҫҫӗ. Анчах та ку хутӗнче ял ҫыннисем тӑкакланман. Аслӑ Владимир ялӗнче вырнаҫнӑ Победа хуҫалӑх халӑхран пухмалли пайне уйӑрнӑ. Пӗрлешӳ ертӳҫи Николай Головин вунӑ ҫул каяллах аллея уҫас ӗмӗтпе пурӑннӑ. Ҫак геройсен хушшинче манӑн икӗ тӑван хамӑн та. Пӗри аппа, тепри кукка. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ, если эпӗ ҫак япалана туман пулсан, мана намӑс та пулатчӗ пуль хама калас. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн ҫинче кӑна чарӑнса тӑмалла ан пултӑр. Тата та мӗнле пулсассӑн ҫӗнӗлӗхсем туса хуҫалӑха маларах аталантарса пымалла пултӑр. Пысӑк тухӑҫ илнӗ. Выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пынӑ, сӗт нумай сунӑ тата ытти те. Победа хуҫалӑх ячӗ ҫирӗммӗш ӗмӗр варринче кӗр-кӗрлесе тӑнӑ. Ачапча чухне ӑмсанаттӑмӑрччӗ ҫак Победа колхоз ҫитӗнӗвӗсемпе. Акма тухатчӗҫ, пӗр эрне маларах акса персе пуҫтарма пуҫлатчӗҫ. И тыр-пулӑсене фермӑра ҫитӗнӳсем питӗ вӑйлӑ пулса сирӗн. Вунӑ яла пӗрлештернӗ хуҫалӑх. Кунта тӑхӑр бригада шутланнӑ. 1967 ҫулта хуҫалӑха Ленин орденне параҫҫӗ. Ҫакӑ шӑпах ӗҫ паттӑрӗсен тӳпи. Ку колхоз район, республикӑра анчах мар, Российӑра та, Совет Союзӗнче паллӑ пулнӑ тесе шутлатӑп. Унта нумай ҫырусем ҫыраҫҫӗ атте патне. Ҫавӑнпа пӗлмесӗрех ҫырман пек, питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ пуль, тӑрӑшса ӗҫлемесен ҫавӑн чухлӗ паттӑрсем пулма та пултарайман. Геройсен аллейинче кашни палӑкӗ метр ҫурӑ ҫӳллӗш, 70 сантиметр сарлакӑш. Шупашкарти ритуаллӑ пулӑшу кӳрекен Погост пӗрлешӳ директорӗ Евгений Никоноров пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп стеллӑна тата тӑхӑр паттӑр палӑкне икӗ эрнерех туса пӗтернӗ. Социализмла ӗҫ геройӗсен тата Совет Союзӗн геройӗн сӑнӳкерчӗкӗсене ӳкернӗ чухне мӑнаҫлӑх ҫуралнине калать вӑл. Ял халӑхӗ те паттӑрсемпе мухтаннине палӑртать. Герой аллейине уҫнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн аннен палӑкӗ те пур. Вӗсем вӑйлӑ ӗҫлесе пурӑннӑ. Пире ҫӑкӑр ҫитернӗ выҫӑ вӑхӑтра, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Халь вӗсен чысӗпе эпир савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Ҫак аллея пирӗн ҫамрӑксемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртса хӑварма пулать. Мӗншӗн тесен вӑл вӗсене патриотизмла воспитани пама тата ӗҫ воспитани пама питӗ меллӗ вырӑн пулать. Ҫакӑнта эпир уявсене ирттерӗпӗр. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Петр Никифоров. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, ҫӗршыври паллӑ ӳнерҫӗ, Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров пиртен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл 92 ҫулта пулнӑ. Ревель Федорович Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче 1929 ҫулхи раштав уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Кокель вӗренекенӗ. Ревель Федоров 1963 ҫулта Алексей Кокель Харьковра уҫнӑ ӳнер институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Чун туртӑмӗпех пулӗ Чӑваш Ене таврӑннӑ. Унӑн ӗҫӗсене хӑйне евӗрлӗ график пек, ытарлӑх мелӗпе, портретпа пейзаж жанрӗсене пӗрлештерсе ӳкернӗ сӑнарсем урлӑ палласа илме пулать. Раҫҫей культуринчи паллӑ ҫынсен сӑнарӗсене, историпе ҫыхӑннӑ сюжетсене те асӑрхама пулать. Халӑх шӑпи, этемлӗхӗн ӗмӗрхи пахалӑхӗсем авалхи мифологина ытларах кӑсӑклантарнӑ. Ӳнерҫӗн ӗҫӗсем Чӑваш Енри, Раҫҫейри, Европӑри ҫӗршывсенчи музейсенче упранаҫҫӗ. Ревель Федоровича юлашки ҫула ӑсатма республикӑри резерв фондӗнчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Ревель Федоровпа Яков Ухсай ячӗллӗ культура ҫуртӗнче чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 11 сехет те 30 минутра сывпуллашаҫҫӗ. Маншӑн вӑл учитель, маншӑн вӑл атте евӗр хаклӑ ҫын. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире ҫамрӑк ӳнерҫӗсене мӗн пӗчӗкрен теме пулать пӗрле илсе ҫӳресе вӗрентсе, тӗрӗс енле утма вӗрентсе вӑтӑр-хӗрӗх ҫулхи ҫамрӑк ӳнерҫӗсене вӑл хӑйпе юнашар тытса вӗрентсе ӳнерҫӗ меслетне, ӑс-тӑнне, вӑй-халне, тӗнче курӑмне ҫав тӑрӑшнипе эпир хальхи пурнӑҫра ҫак никӗсе тытса тӑратпӑр. Юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗ шурӑ мамӑк хура ҫӗре витрӗ. Паян республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк, вырӑн-вырӑнпа юр ҫӑвать. Сывлӑш температури 4 градус таран сивӗ пулӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, юр кӗҫнерникунчченех ҫӑвӗ. Юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Чӑваш Енре вырӑн-вырӑнпа хӑрушлӑхӑн сарӑ шайӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Паян хулара пӑкӑсем пулман. Автомобиль хуҫисенчен нумайӑшӗ яваплӑха туйса ҫул ҫине тухман. Водительсем ҫуллахи урапасене хӗллехи ҫине улӑштарса ӗлкӗрейменнипе ҫыхӑннӑ ҫакӑ. Руль умӗнче ларакансен пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелле мар. Ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнмалла. Инкек сиксе тухрӗ пулсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Ҫул-йӗре тирпейлесе пӑхса тӑрас тытӑмра вӑй хуракансем хӑйсен ӗҫне яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян Шупашкарта 55 техника тата 100 ҫын юр тасатма тухнӑ. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура район-хула администрацийӗн ертӳҫисене пур техникӑна та ӗҫе хатӗрлесе ҫитермеллине каларӗҫ. Ҫул-йӗре тасатассипе кӑлтӑксем пулмалла мар. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче «За нами отчий дом», «Умра сӑр чикки, хыҫра тӑван кил» кӗнекен презентацийӗ иртрӗ. Ӑна хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансене халалланӑ. Кӗнекене тӗрлӗ авторӑн хайлавӗсем, сӑвӑсем, калавсем, поэмӑсем, аса илӳсем кӗнӗ. Кӑларӑма Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарнипе хатӗрленӗ. Кӗнеке хаклавӗнче Владислав Николаев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакльти пӗр сыпӑка кӑтартрӗҫ. Кӑларӑма кӗнӗ сӑвӑсене вуларӗҫ. Ҫулсем иртнӗ пулин те суран тӳрленмен. Хӑрушӑ вӑрҫӑ кашни килех, ҫемьенех ҫитнӗ. Ман атте Василий Виллакай сӑвӑҫ, вӗрентекен, вӑрҫа хутшӑннӑ. Вӑл мана ача чух ҫитӗнсен те, паллах, хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен, ҫавӑн пекех вӑрҫӑра епле фашистла Германие хирӗҫ кӗрешни, ҫапӑҫни ҫинчен питӗ тӗплӗн каласа панӑччӗ. Ҫав япаласем мана питӗ хумхатнӑ пирки эпӗ чӑтаймарӑм, тытрӑм та ҫавӑн пек хама евӗрлӗ, хамӑн чун витӗр кӑларса ҫакӑн пек сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫак паттӑрлӑх темине хускатни, ҫак енӗпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлени, хӗрарӑмсен канашӗ ҫак енӗпе сӑвӑ конкурсӗ ирттерсе ҫак сӑвӑсене пӗр ҫӗре пухса кӗнеке издательстви урлӑ кӗнеке кӑларни вӑл питӗ пысӑк, вышкайсӑр, питӗ кирлӗ, сумлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗпе телейӗшӗн юн тӑкнӑ, тылра хастар ӗҫленӗ ҫынсене халалласа ҫырнӑ кӗнекене ҫитмӗле яхӑн сӑвӑпа калав кӗртнӗ. 67 авторӑн ӗҫӗ ку. Вӗсем шкулта вӗренекенсем, студентсем, воспитательсем, преподавательсем, журналистсем тата, паллах, хӳтӗлев чиккисене хӑпартакансен ачисемпе мӑнукӗсем. Пӗлтӗр ҫак чикӗ хӗрӗнче ӗҫлекен ҫынсене халалласа, аннене халалласа, юлташӗсене халалласа поэма ҫырма май килчӗ. Куҫҫуль юхтарсах ҫырнӑ тесе калама ҫук. Питӗ йывӑр пулнӑ, ҫырмалли ним те пулман. Унсӑр пуҫне аннесӗр пулса, вӗсен ҫемйинче аннесӗр пуҫне тата виҫӗ шӑллӗ пулнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑра паллах пулнӑ, амӑшӗ ватӑскер. Вот хӑй ӗҫлесе илнӗ паекне, 400 грамм ҫӑкӑрне, вунӑ, кашни кун 10 километр яла кайса ҫак кӗҫӗн мӗнесене ҫитарнӑ. Паянхи куна та асӑнса макӑраҫ. Веркка пулман пулсан эпир пурӑнаймастпӑр тесе. «За нами отчий дом», «Умра сӑр чикки, хыҫра тӑван кил» кӗнекене хаклама килекенсем ӑна республикӑри шкулсене те илсе ҫитерме сӗнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӗнекене кӗртнӗ хайлавсем чуна пырса тивнине каларӗ. Ҫак ӗҫе тепӗр ҫул та тӑсма сӗнчӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.